Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Thursday te koise ki Government of India laga Finance Ministry pra state te centrally sponsored scheme, CSS khan te funds khan kinika release kuribo aro chula khan kinika monitor kuribo, etu khan nimite instruction dishe. MLA Kuzholuzo Nienu ke jawab dia homoi CM koise ki state sorkar sob ke ekta single nodal agency dibo aro commercial bank khushi ekta te SNA account khulibo. Ministers aro departments khan pra RBI logote thakia state government accounts khan te CSS khan nimite central share phatabo, etu piche te RBI logote SNA account te funds khan ahibo koise. State te funds khan state treasury aro SNA bank account te fund laga balance thakia hisab para hi states khan te funds phatabo. Aro earmark kuri kena thakia amount laga 25% opor release nakuribo. Etu piche te age te release kuria laga at least 75% fund nachula tak aro bi fund khan napathabole koise. Public Financial Management System ekta web based application pra funds khan kute jai ase etu laga payment tracking aro monitor kuribo. Chief Minister koise ki PFMS te sanction kuria laga receipt ki nimite delay hoi koile ketiaba galat SNA bank account te bi deposit hoi, account galat te bi hoi aro office department khan te process delay hoi jai. Program tu bishi ase. Aru etu khali ekta department nohoi, bishi, bishi etu department alag alag ke ahi ase. Amar khan laga state budget tu 1010 hi hoise, etu sabi. State budget. Kintu CSS para more than 1000 crores ahe. Etu para amar khan CSS jodi default kuri kena rakhile tu, etu bishi noksan ase. So questioner is right. Etu hudia tu public consumption nimite and also departments. PFMS hoile tu, etu sob department te etia operational hoise. Etu single monitoring system, a single nodal agency. Etu kuri kena every department etu rakhi kena tate para manage kore. Aru account rakha nimite CSS tu jaise, finance te ahibo, within 30 days etu CSS poisa tu release kuribo lage. Aru CSS release na korile, if beyond 30 days you hold it in the finance, then you have to pay penalty of 7% per annum. Etu nimite department proposal pathabo, shuru shuru te hole department bishi default kore. Aru penalty bi khaise. Aru jhagra bi korise. Enaka hoi kena etia tu smoothly functioning. Aru etia hole, etia finance tu fund ahile tu placement without waiting for the department to send proposal. Only when they did work, aru paisa mangile draw authority dibo. Etu ase. Etu para the system is running very well. Aru special plan assistant aha tu, etu tu hoile tu kiman ahibo, etu sal te cholabo lage. Etu nimite amar by half yearly amar khan tu UC khan kiman progress hoise, etu khan sob pathabo lage, because they will release 50%. Aru 50% etu sob fulfill korile, etia aru fuji, paisa bi ahibo, aru etu cholai kena thik system te jale, then at the end of March, you will also get bonus. But this year also we have defaulted. Etu para ama khan bonus pabo na napabo, etu tu najana. So, the question is here is, it's not only CSS ahibo, planning clearance koribo, finance paisa release koribo. Etu laga kotha nohoi, department, state budget laga paisa, innovation laga paisa, 2023-24, 24 March, March ending to 1 saal ase tu, financial year. Konoba department te etia bi paper works kori kena work order bi olai nai. Itu moina aru March te work order olai ase koi. That means, itu saal laga paisa bi next year te tolobo. That means the weakness of the bureaucrats, technocrats, department, HODs, AHODs khan ekdum alert na kore. Ama khan ekdum development te paisa nai, aru ahibole bi cholabole najane, paper works na kore, aru ama khan laga working season bi enaka hoi kena bishi dikdar cholai ase. I'm setting up in my CMO office. CSS kam kineka cholai ase, kam kineka hoise, aru UC dise na dia nai, etu default howa nimite amar penalty pai ase to. So I'm going to monitor. That's why ministers, advisors, you please take care of your department. That you do things on time, CSS laga, commitment laga. If you fail, then state budget te bi apnar laga poisa tu komti hoi jabo. So in that manner, right now we are running smoothly and we hope things will improve, but this needs everybody to function. Aru apnar khan jane department jodi implement na kori kena etu UC utilization certificate dile, ajikali sob GIS tracking ase. Satellite para apnar project kot jaise, kot para paise, etu detail dibo lage. Then from Delhi, from GIS tracking, etu para mapping kori kena, tate ki banaise, jungle ase, eku bana nai, koi kena etu bi cholibo. Tenele Naga laga talab tu khatam hoi jai. Thik ase? Computer system ase. I think we should be aware and see that